Tuɣem tanumi yid-neɣ, nettemlili-d d tlawin n lbaraka, d tlawin n lḥerma. Aṭas i d-issutren ad d-rreɣ xalti Zahra n At Ɛekkuc, imi d agerruj deg-s. Atan ihi, di lxaṭer-nwen irkelli, nerra azul fell-am a xalti Zahra. Azul. Teswehmeḍ-ten d agerruj deg-m. Isefra, tamedyazt, Allah ibarek. Ayen yellan fell-aɣ ad t-id-nini, taqbaylit-nneɣ tessekfel. Nebɣa ad tt-id-nessali, ad tt-ssarent akk teḥdayin-nneɣ tura. Ilaq ad lemdent akk seg-s, ad ḥefḍent leɛwayed-nteɣ. Ncallah. Ncallah. Tella yid-neɣ ass-agi Nna Faṭima n At Muḥend Waḥmed. Azul fell-am a Nna Faṭima. Acu ad d-iniɣ tura, ad d-iniɣ, ad sellmeɣ ɣef warraw-iw yellan di lɣurba. Sellmeɣ ɣef Ɛmer ɛzizen. Sellmeɣ ɣef Malika, aql-iyi acḥal ayagi ur ten-wɛiɣ. Sellmeɣ ɣef yessi-s n yelli, tigujilin yellan di Gwila. Armi d iḍelli i d-usant, wasmi terbeḥ lbak. D iḍelli i d-usant. Tanemmirt a Nna Faṭima, akka tasa n tyemmat d lebda teḥreq ɣef tarwa-s, akka d-tettwalim tayemmat taqbaylit d lebda, arraw-is n tasa-s zgan gar wallen-is, zgan deg iḥulfan-is, d amedya, d amedya lɛali n tmeṭṭut taqbaylit d yiḥulfan-is, nniɣ-d ɣef tarwa-s. Tarwa-s ass-agi di lɣerba i llan ttwalin-aɣ-d, la Malika, azul fell-am d aḥmayan a Malika, ass-agi srid iwiɣ-am-d yemma-m di lxaṭer-im, tusa-d ad iyi-tɣafar, nettat d Newwara, atan iwiɣ-am-tt-id i wakken ad tt-twaliḍ, ssarameɣ tkecm-d tura Malika ɣer dagi. Tella am bi neɣ mazal? Mazal ur d-tekcim ara. Malika, attan yemma-m ihi, hḍer srid i Malika. Malika, d Hḍer a Faṭima. Neɣ uqbel ayagi, awi-d asefru-yagi, awi-d qbel asefru, si di leɛḍil ad d-tekcem Malika. Nniɣ-as ma ttazun-d leḍyur kan uzneɣ taninna. Aya truḥ ar Fransa, aya tsalaf Malika. Aya tqeddem ar Kanada, ad tsalaf Ɛmer ɛzizen. Ad iwal ar Gwila, ad taf yessi-s n yelli. Am yeɛfu Rebbi, am yeɛfu Rebbi, a Nna Faṭima. Ncallah am yefk Rebbi tazmert n tzemmurt. Am ass-agi ad d-yas Ɛmer, ad d-tas Malika, ad tferḥeḍ. Deg yiḍ akked deg-kkan. D ṣṣbeḥ. Nniɣ-as, anwa ma tesliḍ-iyi? Nekk acu ur sliɣ. Nniɣ-as, ur i-d-ɣennaɣ. Ɣennaɣ-d, nniɣ-d akka d wakka, nniɣ-as, yeffur kwafi. Akka, d tidet, d tidet. Akka, am yeɛfu Rebbi, a Nna Faṭima, ad d-ɣreɣ ciṭuḥ iwenniten, Biba, Siba, azul, azul fell-am. Nura Taqbaylit, azul fell-akent, a tiwaqurin, ɛeslama-m a Nura, azul syagi ɣer Waqbu. Ctula Merzuq, azul, Yasmina Ɛekkuc, azul fell-akent, azul. Iska 29, azul. Ctula Merzuq, lɛid-nkent d taseɛdit, d tamerbuḥt. Tanemmirt ula d kenwi. Ṣaliḥa Afalay, azul fell-awen. Iska 29, c'est Sonia. Anta Sonia Iska 29? Yasmina Ɛekkuc, ṣaḥit ɣef wulawen, Iska, am yeɛfu Rebbi. Kima, MI, azul fell-am, a Massa, afud igerrzen, ncallah, ṣaḥit a Kima. Ad uɣaleɣ ɣer Nna Faṭima, ahat yella acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ akka? Anda tuɣal tinna Malika, neɣ isem-is Nadiya, tettu, tettu isefra. Zik tettcewwiqeḍ a Nna Faṭima. Aql-iyi deg Fransa, di Lpari ttnaṣfa, wala mjermer d asnini. Nthella-ken di Fransa, nthella-ken di Zwaṛa, ɛasset akk ddala, wi ixedmen lxir ad as-nerr. Ma d nekkni aṭas i d-nedda ɣer tmurt n Fransa, nettraǧu lweɛd n ttamal. Am yeɛfu Rebbi, am yeɛfu Rebbi, a Nna Faṭima. Ssarameɣ-am teɣzi leɛmer a Nna Faṭima. Ad tḥeḍreḍ akk i lfuruḥ, ad d-asen irkelli. Ncallah. Ad uɣaleɣ ɣer xalti Zahra. Nemmeslay-d iḍelli akka ɣef wansayen, iɛǧeb-asen i yimdanen. Ad nuɣal ɣer wawal-agi kan a xalti Zahra. Ad nemmeslay ɣef tawacult taqbaylit zik, amek i ttidiren irkel deg ufrag, amek tamɣart, tislatin-is. Ad ɣ-tessurfem, Nna Faṭima tesɛa abrid, ṭṭfeɣ-tt-id kan dagi dqiqa. Nna Faṭima, tanemmirt imi d-terziḍ ɣur-neɣ, ṣaḥit a Nna Faṭima. Tanemmirt a Nna Faṭima, neǧǧa-yam lehna. Ad isahel Rebbi, ad isahel Rebbi, ncallah. Nniɣ-d, imi d kan d-tɛedda, ad iyi-tɣafar, ihi sɛeddaɣ-tt-id dagi, mi yelli-s di lɣerba. Akka, nenna-d tayemmat taqbaylit d lebda tesɣillif ɣef tarwa-s, ama meẓẓi, ama meqqer. Nessaram ad d-rzun fell-as. Nessaram ad d-rzun fell-as, ad tt-id-afen bxir wa ɛla xir. Ad nuɣal ar xalti Zahra. Xalti Zahra, nniɣ-am nebda-d akka ameslay ɣef teqbaylit, irkul iḍ ɣef wansayen. Tawacult taqbaylit zik-nni, amek tettidir irkul deg uxxam? Zik tawacult taqbaylit ttɛicin deg yiwen uxxam, ttɛicin s imɣaren, tislit ma tiwiḍ ad tɛic s ilewsan, ad tɛic ar tnuḍin, ad ɛicen s imɣaren, leqder n yimɣaren i ttilin. Di leqder n yimɣaren i ttilin, nekkni leɛwayed-nneɣ, amɣar anda ur yelli wara, ur tettili wara lbaraka. D tidet akka. Ur tettili wara lbaraka. Amɣar netta i d lɛerṣum n uxxam-is, tamɣart d nettat i d tasga n uxxam-is. D nettat i yeẓran ayen yuɣen axxam-is. Nettɛici deg yiwen n lkanun, nettɛici deg yiwen n uxxam, ɛla xaṭer tamɛict mi ara d-tɛiceḍ mujtamaɛ deg yiwen n uxxam, ad tafeḍ tamɛict-nni bninet, tamɛict n lbaraka, tamɛict ad d-kecmen warraw-im ad tferḥeḍ, tislatin-nni ma tent-txedmeḍ ad tferḥeḍ, ad sent-temleḍ leɛwayed, ad tent-id-tawiḍ ad tent-teslemdeḍ, ad tent-id-tawiḍ ɣef ufus-im. Mačči am tura, tura zzman n tura ibeddel. Ibeddel akkit. Ibeddel si temnaḍt ar tayeḍ mačči kif kif i nettɛici, yerna tura lqum-agi n tura mačči am zik, zik ṣebrent. Ad d-asent, ad d-tas teqcict, ad d-tas tamecṭuḥant, ad tt-id-awin 14 n sna, 13 n sna, ad tɛell axxam. Ad d-tas akken d-tufa at wexxam ad tɛic akkin. Mačči tufa-t-id kan d afrux, tesruḥ-it tmellalt, ad d-teddem, truḥ ad tɛell yis axxam. Ad tɛic di lmujtamaɛ-nni, ad tɛic deg yimɣaren-nni, akken llan ad tili yid-sen. Ttɛici di nnif d lḥerma, anda yella umɣar, anda tella temɣart, anda yella ulwes, anda telwest. Tura tbeddel ddula, ddunit, ilaq ad nɛiwed, ad nuɣal ar tjaddit. Ar tjaddit-nneɣ, ad nnadi fell-as. Aṭas n leɛwayed i d aɣ-iruḥen, awah Rebbi ad tent-id-nerr. Ad uɣalent ass-agi. Wagi d asirem, wagi d asirem i nessaram, wid i yecban nekkini, ssarameɣ aql-i tura Allah ibarek, arraw-iw tura meqqrit s warraw n warraw-iw. Lameɛna mer ufiɣ arraw-iw ur ferrqen ara fell-i. Winna. D acu d tasa-agi d-neqqar akka d acu ɣ-yessefraḥen tura di tmurt-agi i nella akka nekkni, d ṭṭiq. D ṭṭiq. Zik nettɛici di tferkiwin-nneɣ, nettɛici di tmura-nneɣ, tura aql-aɣ nettɛici deg wakal n ddula, d lbiɛit nettaɣ, d ṭṭiq i neḍyeq, d imal ad tteffɣen warraw-nneɣ fell-aneɣ. D tidet, suref-iyi a xalti Zahra, cukkeɣ ula d ṭṭiq n wulawen yeɣleb ṭṭiq, tura ṭṭiq n wulawen, ṭṭiq n wulawen, yella win yettawin, yella win yettawin, maɛlic ad yawi ad iɛic akken, yella wabɛaḍ ur yezmir ad isupporti ad iɛic akken. Ass yecban ass-agi ur ttemyawin ara yemdanen. Ur ttemyawin ara yemdanen, mačči am zik. Zik ad tawiḍ lhedra, ma yenna-am-tt-id yiwen, tqerḥ-ikem ad as-tawiḍ. D tidet. Tura, lǧil n tura, cwiṭ kan ur ttawin ara, mačči am zik. Zik wesɛen akk yemdanen. Akka. Ttawin. Tura arrac n tura, yeɛni ad ten-id-yawi Rebbi d webrid. Nitni akka i sen-d-tusa ddunit-nsen ad ttɛicin, nekkni ma akken nɛac akken, d acu, ɣas ad iɛic yiwen weḥd-s, mi awah Rebbi, mi ara ilint akka leɛwayed am tigi, deg awah ad nettemlili fell-asent. Yella-d lɛid ad nemlil ar yiwen uxxam ad nɛegged jmiɛ. Yella-d d lferḥ ad nemlil fell-as. Ad d-nerr tignatin n zik. Ncallah, am ass-agi. Ncallah, ncallah. Ncallah. D aya nessaram, d aya i nebɣa ad t-id-nini. Ad aɣ-d-yerr Rebbi akk leɛwayed-nneɣ ad uɣalent am zik. Ad yuɣal kullec yettɛici. Ad tili lbaraka, ad tili lbenna, ad tili lbenna. Akka, uqbel ad nkemmel awal-nteɣ, xalti Zahra, ad d-tawiḍ ciṭuḥ akka kra n tezlit ad nesteɛfu. Ad nesteɛfu s kra n tezlit, ad nuɣalet ɣer usentel-nneɣ n wass-agi ɣef wansayen n Leqbayel. Am yeɛfu Rebbi, ad kent-yeɛfu Rebbi, ttnadiɣ ula tin tettɣenniḍ am berk ur ẓriɣ ara. Azul fell-akent a tisedwa, akka d tidet, taqbaylit tuḥwaǧ kullec. Gaya, azul fell-akent a tisedwa, tanemmirt Ṣaliḥa Afalay. Axxam ur telli temɣart, ameḥriq war tala, taduket. Ferruǧa Belɛid, lɛid-nkent d amerbuḥ a tibaḥanin. Ṣaḥit, Dieu merci, azul fell-akent, ṣaḥit. Ɛeslama, mbarka Iska 29, agi ur ẓriɣ ara. Ṣuniya, ur ẓriɣ ara anta Ṣuniya. Larru Lḥuriya, ṣaḥit, azul, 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 azul. Nura Taqbaylit, ṣaḥit ɣef wulawen. Nutni Max, bonsoir, azul, azul. Karima Butmar, azul. Sara Slimani, azul a Ilyada, azul fell-akent, fell-awen, lɛid-nwen d amerbuḥ, ncallah. Irsal ṣṣura, azul a Massa, azul a الأمهات، ربي يحفظكم لينا. حييتم أصلنا. Wen-t-iqraḥ ddwa ḥunu teḥyam-d laṣel. Ncallah, ncallah, ǧamiɛan irkelli. Ncallah. Teqqar Sonia Uccen, teqqar désolé, c'est le portable de mon fils. Ok, kima am azul fell-am a Massa, tanemmirt, ɣriɣ-t-id. Ad d-uɣaleɣ alamma d leɛwayed. Nura Taqbaylit am teqqar ɛeslama mbarka. Hana Ḥeddad, azul fell-am a taḥbibt, cedhaɣ-kem, ṣaḥa lɛid-nwen. Azul a Hana, ṣaḥa lɛid-nwen irkelli. Ad d-nuɣal a xalti Zahra ɣef leɛwayed, d acu qbel ad nemmeslay ɣef leɛwayed, ad nemmeslay ciṭuḥ ɣef tmetti taqbaylit. Nekkini s yisem-iw akka, Tamaziɣt Musawi, taselmadt n tmaziɣt, ttwaliɣ belli timetti-nneɣ, ma tufiḍ amaziɣ yettru, ɛqel-d gma-s i t-yewten. Ma tufiḍ aqbayli yettru, ɛqel-d gma-s kan i t-yewten, mačči d aberrani. Alukan tura ahat ur ilaq ara ad d-awiɣ awal-agi, bon, Ṣaliḥa Afalay, comment va votre maman? Labas, ṣaḥit. Aql-i partagiɣ, ma ulac uɣilif, ulac uɣilif, Ilyada. Azul xalti Zuhra, Larru Lḥuriya. Wiza Ayt Ceɛlal, mselxir fell-akent a Nadiya, ur neẓri ara ad yili srid ass-agi, ur d-tenniḍ ara, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ a Wiza, ttuɣ ur d-nniɣ ara, meɛna akka, nwulef-iken ula d nekkni, mačči d kenwi kan i ɣ-iwulfen. Nniɣ-d ahat ur ilaq ara ad d-iniɣ awal-agi, asmi xedmen dagi lḥefla, ɛerḍen-d Maylas, d tidet, Maylas d tacennayt tameqqrant, d lɛali, ttḥemmleɣ-tt, selleɣ-as, tafunast umerkanti. Meɛna nesɛa ula d nekkni icennayen, awah Rebbi ad d-banen. Ayɣer ur nezwir ara deg wayla-nneɣ? Tafat-nneɣ treqq ar medden. Akka, am yeɛfu Rebbi, Leqbayel ḥemmlen daymen aberrani. Ḥemmlen daymen win-nsen ad t-rẓen, ad muqlen ar wayeḍ. D tidet, am yeɛfu Rebbi, d wagi bɣiɣ ad d-iniɣ, mačči d tiyita d-wteɣ deg Maylas, tacennayt tameqqrant. Wagar-aneɣ. Nettemyeḥqar wagar-aneɣ. Akka. Aberrani. Mi nuɛa yiwen yuli-d, ilaq ad t-newwet. Nesserxis win tmurt-nneɣ. Yerna ma nwali yiwen yuli, ilaq ad t-nesserxes akken yebɣu yili. Amer mačči d nekkni i ixedmen akka i Ḥeddad Fataḥ, atan nessuli-t s igenni. D tidet, yerna d acennay ameqqran. Acennay ameqqran. Iwzen awal-is, ixdem lqima i lfenn-is. Lfenn-is d agraɣlan. Timura i merra, ulac isem i nezha, lḥessa n ṛṛadyu ṣṣbeḥ, ur d-terni ara ɣef Fataḥ, d afennan ameqqran. Xedmen-as akk leqder, nekkni tamurt-nneɣ, nekkni s leqder, nekkni t-nessuli, ata yuli Ḥeddad Fataḥ, d afennan ameqqran. Am Ayt Mangellat, am Ɛeṭṭub, am tuɣac-is yettɣenni-tent am Crif Xeddam. D tidet. Mi sliɣ ad icaru lebden-iw, ad d-mmektiɣ tuɣac n Crif Xeddam. D tidet, am yeɛfu Rebbi. Daɣen Ɛelǧan wala-tt ussan-agi, acki-tt, ayɣer ur d-tali wara sur scène, d nekkni ara d-yebdun ad tt-id-nessali, ad tebɛen iberraniyen. Ɛelǧa d taqcict lɛali, tewwet-itt ddunit, tesmermed-itt. Akka, d tidet. Tezweǧ meẓẓiyet, nettat meskint taḥlil, truḥ s anga yeḥres lḥal, xir tḍegger tsemmeḥ temẓi-is, tiwi tferq-d mmi-s, tesker-d mmi-s, sin tɛawed zzwaǧ, kim tliha zzwaǧ amezwaru d aneggaru, tura Ɛelǧa d taqcict lɛali, tesɛa deg uqerruy-is, awah a Rebbi. Ncallah ad taweḍ, ad tali. Tesɛa ṣṣut lɛali, tebɣa ad tɣenni, nekkni ad tt-nɛiwen. Akka. Ad tili gar-anteɣ, ma nesɛa nnuba n lxalat ad tt-id-nawi. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad tt-id-nawi. I win n tmurt-im, ini-as axir awraɣ-iw azeggaɣ n medden. Am yeɛfu Rebbi, d tidet akka. Nekkni malheureusement, ad qqaren ur taqbaylit tismin kan, ur teḍlim ara. Nettasem mi ara nwali akka yiwen iban-d, ilaq ad t-necmet i wakken, ih, i t-ncemmet, ilaq ad yuɣal diri. Win ɣuccen medden, almi iḍur. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, iḍurr-iten, umbeɛd ilaq ad t-ɣaccen. Ilaq ad t-ɣaccen. Am yeɛfu Rebbi. D acu i d-tenna Laru Lḥuriya? Yelha acu txeddmeḍ a tamaziɣt, ṣaḥit a Ḥuriya, am yeɛfu Rebbi. Nutni Max, axxam bla imɣaren am lkanun bla isɣaren, am yeɛfu Rebbi. Sara Slimani, mi zik ur t-neẓrin ara d imi yella wayagi daɣen. Am Ɛelǧa nekk ur ẓriɣ ara belli tcennu. Nettat Ɛelǧa seg wasmi meẓẓiyet. Axxam-nsen akk yakan cennun. Meẓẓiyet, gma-s-agi, ad am-d-iniɣ, yemma-tsen ɛacen d izehwaniyen. Ɣas d lḥif, zuznen lḥif-nni ccna. Zuznen-t ccna. Ttɣennin, zehhun deg uxxam-nsen, ur ibaḍen yiwen. Ɛelǧa tekker d taqcict tamecṭuḥant, tḥemmel ad tɣenni, tḥemmel ad tezhu, tḥemmel ad tels, tḥemmel ad teffeɣ, mais ufi-d acu tt-yuɣen. I tura, awah a Rebbi, nekkni ara s-yerren tajmilt, nekkni ara s-ixedmen lqima. N at wexxam. Yewwi-d ad tt-nessali. Ɛeṭṭi-kem ṣṣeḥḥa. Win yebɣan ad iẓur lemqam ad yezwir deg at wexxam. Tura, ar zdat ula d lɛibad ad tt-rekḍen. Yerna d taqcict lɛali. Ad tt-ssiɛezzen irkelli. Tella lḥaǧa ur ɛzizet ara, ma tt-ssiɛzizen akk lɛibad ad tuɣal ɛzizet. Yenna-yasen-aɣ a baba wten-aɣ. Am iɛeqlen. Am iɛeqlen. Am yeɛfu Rebbi. Armi d ɛeqlen medden i tḍerru yid-neɣ akka. Ur nettmeqqim ara gar-aneɣ. Ur nettemyerfad ara gar-aneɣ. Ur nettemyerfad gar-aneɣ, ur nettemɛuzzu gar-aneɣ. Seg ur tettili wara akka tmurt-nneɣ akkagi. Wa d yekkat deg wa, wa d ijerrem deg wa, ilaq ala. Yernu ur nḥemmel ara ajdid, ayen ad d-ibanen. Nekk tura aṭas i yi-sseḍlamen mi ldiɣ la chaîne YouTube, yerna d akemmel i ttkemmileɣ deg leqraya-nni-inu, ttnadiɣ, ssekfaleɣ-d tajaddit. Ur sseḍlament ara, tessufɣeḍ tilawin timeqqranin, yesɛan lemɛani, yesɛan igerrujen. Kemmini yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa. Nekkni nettnadi, nekkni nettnadi ɣef teqbaylit-nneɣ, ad tt-id-nerr am zik-nni, ad d-nerr leɛwayed-nneɣ am zik-nni, d wigad-nni i kan la nettnadi. Neɛya di lala halala n zik-nni, n Ma d tigad yebɣan ad hedrent, ad hedrent. Yelha mi ara heddren, mi ara heddren akken i ilehhu mliḥ. Amek mbarek ad nxeddem les lives kul ass. Daymen, daymen, yawm sin sin. Xalti Zahra ad tuɣaleḍ kul ass. Yiwen ɣef ssaɛtin, yiwen ɣef 8. Xalti Zahra d tafellaḥt, mi s-tufa ad ruḥ ɣur-m. S lferḥ. Ur kem-ttɣulluɣ ara. Ṣaḥit. Ma ara iliɣ ruḥeɣ ɣer tferkiw, ad xedmeɣ ccɣel-iw. Ad kem-iɛin Rebbi. Ad kem-iɛin Rebbi. Ad am-d-iniɣ xalti Zahra, xaṭer nekkini arraw d ixeddamen. Nekkini taferkiw ur tt-ssiweɣ ara, kul wa tt-yeswen ara. Sɛiɣ mmi-s n weltma din, lameɛna sya ɣer da ilaq nekk ad iliɣ ɣer tferka-inu. Win yesɛan taferka, win yesɛan lṭufan, ilaq ad terzuḍ fell-as, ilaq ad tesseɣwayeḍ ɣur-s. Akka d tidet, am yeɛfu Rebbi. Bon, am teqqar lehdur-im d tamment la rue Lḥuriya, ṣaḥit, ad teqqar ur smuzgut ara, ur smuzguteɣ ara, a Ḥuriya, nenna-d kan ayen ttxemmimen lɣaci, amek akken, ma ineqq usaru leḥrir, ula d yir lehdur neqqen. Nekkini, a Ḥuriya, mi ẓriɣ belli d abrid n ṣṣwab i d-iwiɣ, wi yebɣun yehder, wi yebɣun, atan, win ur nehdir ara t-yezzem Rebbi. Atan ldiɣ tiwwura, alma d lqern, win ur nehdir ara fell-i, win ur necmit ara, atan ad t-yezzem Rebbi. Ma gar-i d Rebbi ẓriɣ d acu i xeddmeɣ, ma leɛbad ad hedren alma ɛyan. Ma bɣan ad ten-ɛiwneɣ, ad ten-ɛiwneɣ. Ferruǧa Belɛid, kemmel deg ubrid-im, ayen umu nezmer aql-aɣ da, ṣaḥit mliḥ mliḥ, irsal ṣṣura, ɛendek lḥeqq tɛawnu lfennan lǧadid, ma kac lberrani fi 48 wilaya, akken irsal ṣṣura, Iska 29, nniɣ-am, win ur nḥemmel ara tamaziɣt Musawi, ur t-nḥemmel ara. Ṣaḥit a Sonia. Nutni Max, vive tamaziɣt Musawi, ṣaḥit a Nutni Max, ad d-iniɣ vive tamaziɣt. Belɛid Ɣaliya, semmeḥ-iyi kan a Nadiya, nedheɣ d wayen nniḍen. Maɛlic a Ɣaliya, lɛeslama, azul fell-am. Llant kra daɣen qqarent-id iwacu ur txeddmeḍ ara Daɛu neɣ Budha, ayɣer d Musawi? Nekk mačči d Daɛu neɣ d Musawi i yi-yecqan, je suis fière imi n At Musa n At Budha, d adrum lɛali. Tessnemt-ten irkul At Budha, d adrum n lxir, d adrum lɛali. Mačči d leḥya i setḥaɣ yes-sen akken ur d-xeddmeɣ ara Budha. Ufiɣ-d iman-iw deg wasmi d-luleɣ d Musawi, akken i xeddmeɣ di lakul, akken i kemmleɣ, cukkeɣ ur yesɛi ara lɛib. Ur yesɛi ara lɛib. Tamɣart-iw ad tt-iṛḥem Ṛebbi, kif kif, kif kif, akken nnumeɣ di lakul, yeqqim kan akken, ur cukkeɣ ara d wagi i yejjinin. Iswi-w d tamaziɣt, mačči d adrum-agi neɣ d wagi ara d-ssaliɣ. Iswi-w nnig n wayagi, bɣiɣ ad d-ssaliɣ kan tamaziɣt akked teqbaylit, ad d-nessekfel ayen d-ǧǧan lejdud-nneɣ. Karima Butmar, d acu i yellan daɣen? Ur sɛid d acu, Karima, nhedder kan i wigad yettecren iqemmac-nsen. Belɛid Ɣaliya, imbarka-yak, labas? Labas, lḥemdullah. Am teqqar, sal fell-as d xalti Lwiza, ur d-iwiḍ ara xalti-m Lwiza ass-agi. Ṣaliḥa Afalaya teqqar, vous faites du travail, vous donnez la chance à tout le monde. D winna a Ṣaliḥa, nekk ttakeɣ akka afud i tlawin-nneɣ, tenna-yas yiwet tettkellix-asent i tlawin, tettkellix-asent, amzun ssufɣeɣ-tent iberdan. Yak akka a xalti Zahra. Tura d akellex i kent-kellxeɣ. Win yessnen leṣlaḥ-is, ur s-ttkellixen ara medden. Voilà. Wagi mačči aql-aɣ di tmurt-nneɣ, aql-aɣ d ixxamen-nneɣ, d axxam-nneɣ wagi. D axxam-im i ɣef teldiḍ. Deg uxxam-nneɣ i nxeddem, d axxam-nneɣ wagi. Wagi tura win d-yennan ɣef leɛwayed am tigi, iri ccɣel am wagi, wagi yewwet iman-is. Yewwet iman-is. Yewwet iman-is. Wama nekkni annect-agi d ayen yelhan, d ayen nessaram ara t-naweḍ. Ad ɣ-yessiweḍ Rebbi lebɣi n wulawen-nneɣ. Ncallah ya Rebbi. Kemmini ad d-gen Rebbi tafat-im ad tecceɛceɛ akk ar berra. Ad tiliḍ nnig medden. Ncallah, ṣaḥit a xalti Zahra. Win yettmuqulen yekkat ad kem-irẓ, ad irẓ netta d amezwaru. Am yeɛfu Rebbi a xalti Zahra, ṣaḥit, tberdeḍ-iyi-tt-id. Am d-iniɣ ihi, nekk ayɣer i d-ttawiɣ tilawin? Tamaziɣt tuḥwaǧ imɣaren. Deg ssaɛa-agi aql-i meẓẓiyeɣ. Ur zmireɣ ara i tmaziɣt ad tt-id-refdeɣ akka. Ayen d-ɣriɣ deg lakul yeddez yebrez. Yella wayen ḥwaǧeɣ deg-s timɣarin, ḥwaǧeɣ tigad nnig-m, ma hwa-yam a xalti Zahra. Llant tigad nnig-i, nekkini sɛant leɛwayed xir-iw nekkini, axaṭer d tiyemmatin-iw. Ɛṭikem ṣṣaḥa. D tiyemmatin-iw. Ḥwaǧeɣ-kem kemm, ḥwaǧeɣ-tent. Nekkini bɣiɣ ad iliɣ gar-asent, belli ad jebdeɣ ayen sɛant nitenti. Nekkini daɣen bɣiɣ ad jebdeɣ. Sɛant igerrujen, ɣef acu ttnadiɣ, bɣiɣ ad ṭṭfeɣ seg-sent nekkini. Nekkini daɣ azekka ad t-id-ǧǧeɣ i tigad yellan ddaw-i. D wagi d iswi. Nekkini ddmeɣ-tent d timeqqranin. Tiqcicin ad ddment seg-i nekkini daɣen. Wagi fi nettnadi. Wagi nettnadi. Neɣ ur ttruḥun ara. Ur ttruḥun ara, ilaq ad ilin. Ɛṭikem ṣṣaḥa. Neqsen di tmurt-nneɣ, ayɣer neqsent? Tilawin lɛali lbaraka, neqsent akk ruḥent. Awah Rebbi, ma mazal akka tura tigi d-yeggran akka, awah Rebbi, ad nettemlili yid-sent, ad nesɛu tignatin gar ad nettemlili yid-sent, ad aɣ-d-fkent ad nagem seg-sent. Am yeɛfu Rebbi, am d-iniɣ a xalti Zahra, d acu i d-yenna Berqay Lɛaziz? Berqay Lɛaziz d yiwen umusnaw i s yeszuxxu taddart Iwaquren, yesɣaray di tesdawit n Bgayet, ssiwḍeɣ sslam syagi. Yenna-k ayen txeddmeḍ kemm, ur t-nxeddem ara deg tesdawit n Bgayet. Yenna-k axeddim-agi txeddmeḍ kemmini, tiwin-agi d-ttawiɣ akka timɣarin d wegmar-agi d-gemreɣ akka ma d ismawen n leḥcicat, ama d tiram-agi n zik. Yella di tiram, yella di leḥcicat, yella deg isefra. Yella deg isefra, yella di leɣna, yella deg ucewwiq, yella. Ḥwaǧeɣ-ten irkul nekkini. Wigad-agi ilaq ad ilin. Ḥwaǧeɣ ad d-gemreɣ icewwiqen, ḥwaǧeɣ ad issineɣ ismawen-nsen yimɣan, ḥwaǧeɣ lɛeqliyat n zik akk d tura, wagi irkul d agmar i s-qqaren, d agmar n tmaziɣt. Yerna timura yakk a Nadia a yelli, timura yakk sɛant akkagi, sɛant akk leɛwayed. D tidet. Qqim ad truḥeḍ s Icawiyen. Sɛan, d atmaten. Sɛan timɣarin timeqqranin i yettagmen tmeẓyanin-nsen d imeẓyanen-nsen. Tura nekkni tamurt-nneɣ, awah a Rebbi, ad neṭṭef seg yemɣaren-nneɣ d temɣarin-nneɣ. D wagi bɣiɣ a xalti Zahra. Ad aɣ-d-ǧǧen igerrujen-nsen, ur tteddun ara yid-sen, ad ɣ-ten-ǧǧen i nekkni. Yerna amek yecbeḥ tura xalti Zahra, bɛid ccer, yeɛni s teɣzi leɛmer-im. Ncallah. Ad uɣalen arraw n warraw n warraw n warraw, ma kem-id-afen. Ad iyi-d-afen, laxaṭer nekkini tamdina arraw n warraw-iw, nekkini fa yedɛu akka abendir-agi n-d-iwiɣ akka dagi, nekkini arraw n warraw-iw zuzuneɣ-ten. Yes. Ad ten-id-awiɣ ɣer texxamt-iw, ad sen-ɣenniɣ, ad ten-zzuzneɣ, bɣan ad ṭṭsen, ad sen-d-awiɣ icewwiqen n tguni, dqiqa ad ten-ssegneɣ, zhaweɣ-ten, ur ttaǧǧaɣ ara ad ttrun, jemɛeɣ akk ar ɣur-i, ɛzizeɣ fell-asen, surtout ma ɛni abendir-agi ddmeɣ-t-id. Ma ddmeɣ-d wagi, ad ten-tafeḍ ruḥen-d akk ɣer texxamt-iw. Ad ttmecčawen fell-i, wa d-iqqimen ɣur-i. Ad sen-d-awiɣ icewwiqen, ad sen-d-mleɣ tiḥkayin, ad sen-d-mleɣ. Tagi d taqbaylit. Axaṭer ilaq ṭṭufan ad ikker ad yelmed, ad yeḥfeḍ. Xaṭer arrac n tura kkren ddmen akarṭabl, la crèche msakit, si la crèche-nni ad uɣalen ar likul, uɣalen leqraya tura tuɣal msakit, tuɣal d aɣilif, d aɛewwiq. D taɛkumt. D taɛkumt fell-asen, ẓẓayet. Ur ḥfiḍen ara leɛwayed n uxxam, ur ḥfiḍen ara tameslayt n lejdud, ur ḥfiḍen ara timucuha d-ǧǧan lejdud, ulac timucuha tura, ulac. Zik neqqim ar kan ad d-nmal timucuha i ṭṭufan. Mackit. Imawlan-nneɣ, timɣarin timeqqranin, neqqim yid-sent ar lkanun, nqeṣṣer, nettawi-tt-id alamma d lweḥda, alamma ad nettqeṣṣir yid-sen, ad ɣ-d-mlen timucuha, ad ɣ-d-mlen tiḥkayin. Yessuref-d a xalti Zahra, amɣar yettsel deg ubernus di tgala yeẓẓiẓin, mmi-s yettḥebbir i lqut, ussan deg uqerru ttezzin, tislit deffir uẓeṭṭa tessali tijebbadin, arrac zzin di temɣart tiqdimin, am yeɛfu Rebbi. Tiqdimin-agi nekkini bɣiɣ ad d-skefleɣ. Tiqdimin-agi, awah a Rebbi, nniɣ, madam yuṭṭaf afus deg ufus. Xaṭer afus-agi nekkini. Ur sɛiɣ d acu yexdem. Ad iwet weḥd-s. I nekk weḥd-i a xalti Zahra, semmeḥ-iyi, d acu ara xedmeɣ? Awah a Rebbi, kemmini d taqcict lɛali. Am yeɛfu Rebbi. Ad aɣ-d-tbeggneḍ. Ad aɣ-d-tekkseḍ si ṭṭlam, ad aɣ-d-terreḍ ar tafat. Awah a Rebbi, ad kem-nɛiwen. Ad am-d-fkent akk afus n lemɛawna. Normalement. Ad nuɣal ad necbu leǧnas. Ad tecbu leǧnas. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ṣṣeḥḥit ula d kemmini. Akka, d tidet, am yeɛfu Rebbi, nniɣ-d lukan i d-yeɛǧeb ad ldiɣ la chaîne n timussa neɣ n tmesxir, akken uqant irkelli, zemreɣ ass kamel ad heddreɣ pour rien. Ttawiɣ-d timɣarin, imi d agerruj. Yerna yezmer ad tt-rreɣ d aselmed irkul, asɣarayeɣ deg-s d asɣari. Asɣari yella di lakulat. Nekk bɣiɣ asɣari n ddunit. Asɣari n ddunit, asɣari n lejdud, asɣari n leɛwayed. Akka, leɛwayed ilaq ad tent-id-nessekfel, wuɣur ad tent-id-nawi? Ad tent-id-nawi kan si ar ɣur-m, ar tayeḍ, ar tayeḍ. Kan seg iqdimen-nneɣ nekkni. Am yeɛfu Rebbi. Sin ad t-id-nawi. Ad nadi fell-as, ilaq alma nerra-t-id. D leḥwayeǧ n zik, ufexxar, tura ruḥent ula ḥedd-itent ur tent-xeddment ara tlawin, ur tent-messlent ara. Nekk bɣiɣ ad tent-id-rreɣ. Zik, tiqcicin ḥefḍent ar tjidatin, ar tyemmatin, ar tlawin n leɛmum, yiwen ufrag, yiwen zasent ideqqi, tiqcicin akk ad ḥeḍrent, ad ddment akk ideqqi ar tlawin n leɛmum-nsent, neɣ ar tjidatin-nsent, neɣ ar tyemmatin-nsent, tigan ad messlent da, tiqcicin ad meslent da, ḥefḍent. Tura lukan d-sserseɣ ass-agi ideqqi, ddmeɣ-t-id ad mesleɣ, tiqcicin ur d-ggarent ara iman-nsent, ur ttmuqulent ara. Laxaṭer ur ttmuqulent ara ɣer leɛwayed-nni i ten-id-jebdent. Awah a Rebbi, ayen d-tesserseḍ, tesserseḍ-d ad txedmeḍ, ad tmesleḍ, awah a Rebbi, ad ilint teḥdayin, ad sent-tseḥfeḍ, ad sent-temleḍ. Tesserseḍ ad txedmeḍ taduṭ, awah ad ilint. Tesserseḍ-d ad txedmeḍ, ad ẓren akk ansi d-kkan. Ad txedmeḍ aẓeṭṭa, ad tgereḍ aẓeṭṭa, ad wɛunt amek i t-tgereḍ, amek i t-tesnelṭeḍ, amek i t-id-tezḍiḍ, amek i t-id-terriḍ s ifeggagen, amek i t-tjebdeḍ. Tura am dinna nefs akk di taddart-nneɣ, sɛant akk ifeggagen, sɛant akk tirigliwin, sɛant akk ijebbaden, sɛant akk imcaḍ, sɛant akk aqerdec, lameɛna ruḥ s lḥut. Tidet akka. Nessers-iten akk, nerra-ten akk di ṭṭerf. Wagi ilaq ad t-id-nerr akk ass-agi. Yerna d agerruj, a xalti Zahra, lukan akka mazal-itent ẓeṭṭent irkelli. Ad d-tafeḍ ixxamen sɛan tlawin ifeggagen. Meɛna rran-tent di ṭṭerf. Sɛant tlawin imceḍ s imceḍ n taḍuṭ, sɛant aqerdec s isqerdicen, sɛant tijebbadin s ijebbdent aẓeṭṭa, sɛant aɣanim s isellent, ayen teswin s iẓeṭṭent. Mi ad t-id-tafeḍ tura, aɣanim zik ad truḥeḍ ad t-id-tawiḍ seg wasif, ad t-tenǧreḍ, ad t-id-tɛeḍleḍ, yerna ad tesfugreḍ akk si berra. Tirigli ad tt-id-tenǧreḍ d asɣar, afeggag ad t-id-tenǧreḍ d asɣar, t-id-tawiḍ ad tɣeẓẓeḍ aẓeṭṭa. Tura aẓeṭṭa-nni yuɣal di ṭṭerf. Tidet. Ay tsurfeḍ a xalti Zahra, lukan ad nemmeslay ula ɣef tqendurt n Leqbayel zik, tin awalint akka telsa taqendurt n Leqbayel, mačči zik zik. Leɛqab-agi, zeɛma tin yelsan taqendurt n Leqbayel amzun ur tqeddem ara. Akka i ttwalint. Démodé, am inint, yennulfa-d waya, yennulfa-d waya. Démodé ttlusunt-tt, ur temɛin ara. Ayɣer ur temɛin ara? Ad tt-lsent d taqendurt n Leqbayel, xaḍent-tt-id, fkant fell-as idrimen. Ad ruḥent ar tkuwafirt, ad mecḍent acebbub, ad xedment la coupe carrée, n tusarin, ta tin ḥamt-as taqendurt. Nekk as ddukkel yemma-s d yelli-s. Ur dduklent ara. Ur dduklent ara. Après teffeɣ ẓẓayet. Yemma-s d yelli-s. Taqendurt, tettfuḥrem. Dagi d yemma-s, dagi ilaq ad s-ternuḍ yelli-s. Yelli-s. Nintni xeddment-as, akken i s-yenna Ḥmed Iḥeddaden, yenna-as tasfilizin bla awren. Tasfilizin, am yeɛfu Rebbi. Taqendurt-nni ur tesɛi ara sser. Xaṭer ilaq ad tt-lsent akken i tettmelsa. Kul ad nehder kan tidet a xalti Zahra, nekk d yiwet ur ḥemmleɣ ara mliḥ timeḥremt. Tura kemm am d-iniɣ, tacixet tettruḥu tesɣaray, mi nekkni dagi deg yexxamen. Ur sɛint ara acebbub-nsent at tkuwafirt, kksent lḥenni-nni n zik-nni akkin, akka teqcicin, acebbub-nsent, tura ttamdint ɣef iɛeqqaren, ttawint acebbub-nsent. Ah, tura d les teintes, ala tsebɣa teɣli-d, iɣli-d akk acebbub-nsent. D acu xeddment i tessitin-nsent? Xeddment-aɣ lḥenni. Xeddment-aɣ taqeṭṭart s tleggit. D acu-tt tagi a xalti Zahra? Taqeṭṭart-agi, ad d-tawiḍ amadaɣ si lexla, ad d-rnuḍ tileggit si lexla. D acu-tt tileggit-agi? Tileggit, kra n zzin akka d leḥcic d uɣezfan, yesɛa ayen ad t-txedmeḍ, ad t-id-tawiḍ ad t-teẓẓeḍ, ad s-ternuḍ amadaɣ-agi d azeggaɣ, ad t-tezwareḍ i seksut, ad s-terreḍ iɣiɣden. Ad as-terreḍ, ad tseqqiḍ s waman yeḥman, tceɛleḍ lɛafya. Ad tseqqiḍ s waman yeḥman, ad d-teɣli tqeṭṭart-nni, ad d-yeɣli d shampoing. Am wagi shampoing-agi n tqeɛɛdin. Tesnernay acebbub, acebbub ur yettencaw ara, ad tɛawdeḍ tiḥdayin amzur-nsent, alamma d da. Yemma-tsent i d-iṛebban, ṛebbant-id akken ad Zik sɛant akk imezran, tura uɣalent akk. Tura la xaṭer acu sent-xedmen akken i les teintes-agi. D usičwar, lisseur, les mèches. Asičwar, xeddment sbiɣa-agi, xeddment akka s ḥirci. Tesruɣay acebbub, tesseɣḍal-itt, ad tessekcam ula d, Zik nufa-d ccib s imɣaren. Tura yuɣal ccib ar telmeẓyin. Xeddment s ifassen-nsent. D ṣṣeḥ. Taqcict teɣma di lḥenni. Aqerru-s tewwet lḥenni. Yemma-s neɣ amcum d-qqareɣ akka, tesxem taxeṭṭart, ad tesnam yelli-s-nni, ad tɛuḍ amzur-is, amzun d akbal. Qqar amzur d akbal. Tuɣal tserreḥ i yelli-s i umzur, ur yettruḥ, ad truḥ ad tkuwafirt. Ur testiri, ur txeddem acucwar, s lqedra Rebbi d wayen i s-texdem akken yemma-s. Meɛna yessurfeḍ a xalti Zahra, a lukan imir-nni llant tkuwafirin aṭas, llan isicwaren, llan cukkeɣ ad ruḥent neɣ ala? Mi tigin yessnen akk leɛwayed-nni, ur ttaǧǧant ara tissitin-nsent, tima n ttrebbint-aɣ tiyemmatin ttagint. Ttagint akk, agezzum, ttagint ad gezment. Ayɣer, bɣiɣ ad, suref-iyi a xalti Zahra, agezzum-agi neɣ agzam n ucebbub, am akken akka yella lweqt akka ideg ilaq ad tgezmeḍ acebbub-im? Nekni imir-nni steɛbiren-t, d lɛib ad tegzem tlemẓit acebbub-is. Tura, acebbub, maɛlic ad yegzem, tura d lweqt-nsen, tura ad xedment acucwar, lameɛna wah Rebbi leɛwayed-agi ur tent-nettaǧǧa ara ad ruḥent, ilaq ad tent-id-nesfuggur, ad tent-id-nesselmad i teqcicin ad issinent. Akka am yiwet iɣli-as-d ucebbub, ad tissin, tiwi-d ddwa ur texdim ara, ur yenǧiḥ ara, ad texdem winna, ad taf ɣur-s. Twalaḍ, ah. I zzit uzemmur daɣen. Zzit uzemmur, mi nexdem wigad-nni, mi tekkreḍ ad teccucfeḍ aqerru-im, zdat zzit uzemmur. Asmi ara teccucfeḍ, ad tafeḍ acebbub-im, mi yenna Rebbi xdem-as acucfur, d aleggaɣ. Ar isur, mi yenna Rebbi ad yuɣal ucebbub-im. Ila uqerdun, a xalti Zahra. Ila uqerdun. Nekkni zik d aqerdun. Kul ass yak, mkul deg yiḍ. Kul deg yiḍ ad tenneḍ aqerdun i ucebbub. Ṣṣbeḥ mi tserrḥeḍ ad yettṛefṛif. Ṣṣbeḥ mi tserrḥeḍ, am akken i truḥeḍ ɣer tekwafirt n tirati. Tirga lɛali. Tura mačči d leɛwayed ayen xeddment tidiri. Ucucwar d lɛali, ur isur d lɛali wayen xeddment. Lameɛna wah Rebbi ad d-rɣem da tqendurt n Leqbayel, wah Rebbi s tebɛ lmeɛna-is. Tisudent ɣef lfeṭṭa-agi ttqanent. Ilaq ad s-rnunt timeḥremt-is. Tidet. Ilaq ad s-rnunt tafzimt-is. Ilaq ad s-rnunt tamqyas-is. Tidet, taqendurt yerna Leqbayel teṣṣer, yak? Teṣṣer, teṣṣer. Tameṭṭut taqbaylit teṣṣer. Teṣṣer akk leɛyub tqendurt n Leqbayel, ur tesɛi d acu tesɛa. Ternu-d sser i tmeṭṭut. Ternu-d sser i tmeṭṭut. Surtout, surtout tislit mi ara teddu tislit. Twalaḍ, i tecbeḥ teslit s tqendurt n Leqbayel. Ad d-banen leɛwayed-is, ad d-banen. Tura, aṭas n tmura i tt-id-yerran. Ad truḥeḍ ar tmurt-agi n Bni Dwala, ad truḥeḍ ar tmurt-agi n Tizi Wezzu, rran d taqendurt n Leqbayel, qqaren d taksiwt i s ara teddu sin, nekkni neqqar ṛubba leksiwt, qqaren taksiwt. S tinna ara tteddunt d tislatin tura, d timeḥremt-nni d-rrant sburruyent-tt. D ubernus xedment-tt-id, nekkni zik d aẓeṭṭa, tura xedment-tt-id d la broderie, meɛna d lɛali. Lɛali, tamackit, tamackit. Iban belli Leqbayel-nneɣ d ayla-nneɣ. Yecbeḥ, yecbeḥ, yerbeḥ. Akka, d tidet, yecbeḥ yerbeḥ, am yeɛfu Rebbi, akken tcebḥeḍ trebḥeḍ ula d kemmini. Am qqarent tnayen Belɛid Ɣaliya, mazal-ikem d tilemẓit, surfet-iyi ugad ur d-ɣriɣ ara, dhiɣ d xalti Zahra, imi lehdur-is d tamment. Xalti Zahra, yella lweqt akka ideg gezzment acebbub zik-nni, neɣ ala, ilaq ara tgezmeḍ am akka? Am mennaɣ melmi d-yennulfa ugezzum ucebbub. Asmi di lgirra, tekker ad tefru lgirra. Ad tefru lgirra, iyi-d-teḥku yemma, sɛiɣ yessetma d tilemẓiyin deg uxxam, tenna-yam usan-d, nnan-d, wigad akk, imjuhad-nni ineggura akk, ad testaqel Lezzayer, nnan-as ilaq tiḥdayin-nneɣ timecṭaḥanin akk d-yewwḍen akk d tilemẓiyin, ilaq ad gezment acebbub. Ma tiyemmatin ttagint, ur gezzment ara, am akken i d lɛebra. Nitni nnan-as, tusma ad ndifili. Ad ndifili. Nerbeḥ listiqlal, ad ndifili, tiqcicin-nneɣ ad d-banent, ad gezment acebbub, ad d-banent, ndifili. Mi tiyemmatin ugint, nnant-as ala, wa yegzem, ur yegzim ara. Tigad yettagin akk leɛwayed-nni qqiment kan akken, llant tigad igezmen. Uɣalent seg iman i d-yennulfa llebsa Fransis. Yennulfa-d jip d utriku, yennulfa-d ucebbub yegzem, seg wasmi tefra lgirra. Si lgirra ɣer dagi kan, tefra lgirra, yennulfa-d llebsa-yagi. Tuɣal tebɛent iman teqcicin-nneɣ ttlusunt-tt. Tigad meẓẓiyen, ma tigad meqqren ur xeddment ara. Xeddment ara, tanemmirt. Kan di llebs, imir-nni di zzman i ttlusunt tamendilt. Tamendilt-agi ttlusunt-tt. D acu tmendilt, taqendurt, neɣ? Tamendilt am wagi, netta yeɣma s uberkan. S wagi, s uzegza i yeɣma. Rnunt-as lfuḍa. Yesɛa liṭri am wagi, asmi ara yeɣm wagi, wagi d amellal yeɣma, ad yuɣal am uzegzaw, yettmeɣ-d fell-as uzegzaw, yettuɣal am wagi d azegzaw, ad as-xedment tixellal n lfeṭṭa, ccɣel tibrucin timecṭaḥanin, ad as-rnunt lfuḍa, lfuḍa amek i s-qqarent, qqarent-as taɛdurt. Taɛdurt-agi ttxellilent-tt ta. Ttxeyyiḍent taqendurt ar daxel, ad as-rnunt tamendilt-nni sufella. Tamendilt-nni deg-s d lḥumman, deg-s d ccbaḥa, surtout di ccetwa. Xaṭer tameṭṭut-nneɣ taqbaylit, tleqqeḍ izemran, tzeddem-d isɣaren, asmi ara terna tinna ɣef uɛrur-is, asmi ara tels tinna ɣef uɛrur-is, ur tt-ittaf ara usemmiḍ. Akka, d tidet. Yerna d leɛwayed n tmurt-is. Am yeɛfu Rebbi, atan tecka-kem-id akk a xalti Zahra ɣef lehdur-agi. Ahat ur tefhimeḍ ara mliḥ asteqsi-iw a xalti Zahra ɣef ugzam ucebbub. Agzam ucebbub am akken deg lɛid, neɣ ur cfiɣ ara akka i teqqar-d yemma. Ala, winna aseggas ajdid, yennayer, yennayer mačči gezzmen i warrac. Aqcic amecṭuḥ. Aqcic amecṭuḥ mi ara d-ilal, yezzi-d fell-as useggas neɣ yufa-t-id useggas-nni deg yennayer, imir-nni ad d-ddmen, ad s-gezmen acebbub-is, ad t-awin ar ssuq ad yaɣ aqerru, akken ad yuɣal Akken ad yuɣal d aqerru. Akken ad yuɣal d aqerru. Ah, tanemmirt. Ad nesteɛfu daɣen ciṭuḥ s tezlit, imir ad d-nuɣal leɛwayed a xalti Zahra. Ad tt-id-ɛiwneḍ a Mbarka? Ah, ad tt-tissineḍ kan. Ad teqqar ma yella waggur, ad teqqar Karima. Ad teqqar igzam ucebbub ma yella waggur. Mi d-ilul waggur. Atta d ṣṣeḥ. Ma d-ilal waggur, di tlila n waggur i gezzmen medden acebbub. Cfiɣ teqqar-d yemma, teqqar-d. Mi tura tiqcicin, tura ngezzem-asent i teqcicin, ma yewweḍ ilul-d waggur tura, ad negzem acebbub n teqcict zeffir, mi ara yettnernay akka, ad s-t-negzem ad yettnernay akken ad yettnernay waggur. Akka, d tidet. Wagi bɣiɣ ad d-smektiɣ. Wagi ma d-ilal waggur, ad s-negzem acebbub, akken acebbub n teqcict-nni ad yennernay. Akka, am yeɛfu Rebbi. Yerna mi ara s-tgezmeḍ, ur tt-tḍeggireḍ ara akken i sen-ttḍeggir akken. Amek akken, ḥeqqa ayɣer? Nettawi-t ar tara, lqaɛ n tara, neɣ s inijjel, ad yimɣur am inijjel. Twalaḍ, wissen ma ṭṭfen akk akkagi. Tanemmirt, ad nuɣal ar tezlit. Awi-yaɣ-d ziɣ ciṭuḥ. Aḥuddu, aḥunnu. I ɣ-d-ittuɛun, ad tilim akk yid-neɣ, atan nefka-awen tizlit i kenni, inebgawen yellan yid-neɣ, ad nezhu ad nɣenni, ad nnadi ɣef lemɛani. Tanemmirt, aḥuddu, aḥunnu. Kemmini ana d-ga d lefnun n ṭfu. Tanemmirt, aḥuddu, aḥunnu. Nekk am akka i d-nniɣ, ḥwaǧeɣ-kent irkelli, ḥwaǧeɣ akk timɣarin d yemɣaren. Ma dɣa imeqqranen mliḥ ad d-rnun nnig-sen daɣen imeqqranen, imi aṭas i d-mazal ad d-negmer seg-wen s teɣzi leɛmur-nwen akken ma tellam. Tebɣiḍ ad d-nkemmel ciṭuḥ akka deg leɛwayed, a xalti Zahra, ma ur teɛyiḍ ara? Ayen tebɣiḍ, aql-ini-t-id ass-agi. Ur teɛyiḍ ara? Ad kem-ǧǧeɣ di lehna. Ayɣer ur d-tuɣaleḍ ara, ɛni? Ad d-uɣaleɣ, daɣen akka. Kra n wussan. 3 yyam, 4 yyam, 5 yyam, ad ɣabeɣ. Maɛlic, tesɛiḍ lecɣal-im. Ad segmeɣ cwiṭ deg udrar, ad yesseɛfu lmural-iw. D tidet. Ad d-uɣaleɣ iman daɣ ad d-ɛemreɣ cwiṭ daɣ seg udrar-nni, ncallah. Akken ccɣel. Ad tasent am tektiwin. Ad d-awiɣ ccwiq, ad tasi tikci dinna, icewwiqen i ikecmen aqerruy-iw, isefra ad d-yasen s allaɣ-iw. Am yeqqar yelha leqder tizlit-agi, isem-is Tislit Lɛali, ɛjel-as lḥenni. Teslit lɛali, yis leḥnin kan rriɣ-tt beddleɣ-tt. Akka, tanemmirt. Rriɣ-tt nusa-d ad nezhu, ad nqeṣṣer, nusa-d ad nqeṣṣer, ad nezhu, ad nɣenni. Rriɣ-tt-id ɣef tigi d-ittnezzihen akka tura, hdiɣ-asent-tt, axaṭer aql-aɣ la nettqeṣṣir kan gar-anteɣ. Mačči d tameɣra i nexdem akken ad d-nawi tuɣac leɣna deg yiḍ-agi sent-nɣenni. D tidet. Wwiɣ-asent kan tizlit-agi ad slent, d tamecṭuḥant, ad iyi-surfent, ad iyi-semḥent. Awah, Rebbi ad kent-awiɣ tizlit tameqqrant. Lameɛna wah, ad yili ufus, ad yili wa d-iɛiwen. Ilaq ad ilint aṭas n lxalat. Ilaq ad ilint aṭas n lxalat. Yiwen ufus i tikkelt nniḍen ur yettṣeffiq ara. Ur yettṣeffiq ara weḥd-s. Ilaq lemɛawna. Ilaq lemɛawna. Ur sreggim ara yiwen am in ad xedmeɣ ccɣel weḥd-i, ma yella meqqer ccɣel-nni. Am teqqar Belɛid Ɣaliya, timeɣriwin zik cebḥent mliḥ, mačči am tura s uṣunu, d tidet. Xeldun, ay qqaren At Unaṣli, tazmert n tzemmurt a Nna Zahra, am yeqqar tazmert n tzemmurt. Ncallah, ncallah. Ncallah. Atan yeḥma ciṭuḥ lḥal, cukkeɣ ass-agi ad tt-neḥbes dagi, a xalti Zahra. Akken i m-yehwa. D acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ deg taggara? Ad d-iniɣ, ya Rebbi, ya Rebbi nettemlili deg wayen lɛali. Ncallah. Ncallah ad muddeɣ ala ayen yelhan akk i lɛibad. Ncallah ad nemyeṭṭaf afus deg ufus. Ncallah ad d-teɣli lḥenna. Ad d-tili lḥenna. Ad ṭixer i tiyita wid yekkat ara deg wa. Ad ṭixer i ugzam ur igezzem deg wa. Ilaq d idammen, ilaq ur nettemyegzam ara. Awah a Rebbi d arraw n Lezzayer irkel. Awah a Rebbi d tisetmatin akk. Awah a Rebbi d tiqbayliyin akk. Ad nerr afus deg ufus. Ad nṭixer i lehdur n berra. Ur nemɛin ara. Ur nemɛin ara. Awah a Rebbi, ayen n diri diri-t, d ayen yelhan kan ara yili. Am yeɛfu Rebbi. Ayen yelhan ara yili. Mmektaɣ-d Ccix Muḥend Ulḥusin, ay semḥeḍ a xalti Zahra, yenna-yas ddaw ubrid d lɣaba, nnig ubrid d lɣaba, ṣṣaba deg ubrid kan i tettili. Neqqar-itt-id daymen, ṣṣaba deg ubrid kan. Aɣ-yawi Rebbi deg ubrid lɛali, ncallah. D aya. Deg Rebbi aɣ-ttadren deg wayen lɛali, akka. Ncallah, ad nettemlili deg tegnatin lɛali. Aql-aɣ tura deg kumasi. Nekkni aql-aɣ da, ur nettwexxir ara. Aql-aɣ da, mazal ur nemmut ara. Aql-aɣ da, mazal. Aql-aɣ da, mazal. Aql-aɣ da. Mazal ur nemmut ara. Aql-aɣ da. Aql-aɣ da. Aql-aɣ da. Mazal ur nemmut ara. Aql-aɣ da. Aql-aɣ da. Mazal ur nemmut ara. Aql-aɣ da. Aql-aɣ da. Mazal ur nemmut ara. Aḥuddu aḥunnu. Mbarka, mačči xalti Zahra, wellah ar tekcem-iyi s ul srid. Ula d nekk ḥemmleɣ-tt. Wellah lɛaḍim. Aḥeqq Rebbi ar ttwaliɣ deg-m leḥnana n yemma. Ur ẓriɣ ara amek ḥusseɣ-as akka, rebbaɣ-d tasa, rebbaɣ-d tasa fell-am. Nekkini ad am-d-iniɣ d a Zahra, ur zmireɣ ara ad muddeɣ ayen n diri i lɛibad. Awah a Rebbi, lɛebd ad tesseḍsayeḍ, ad s-theddreḍ, ad tesseḍsayeḍ, ad tseḥfeḍ ma yella lhedra lɛali ad tt-tḥefḍeḍ, ma yella wawal ur yessin ad as-temleḍ, ma yella wayen i ixuṣṣ ad as-twehhiḍ, awah a Rebbi, akka i ttilin lɛibad. Mačči ad tgezmeḍ di lɛibad, ad s-teqqareḍ lɛebd-inna yexdem akka, wi yexdem akka, ala, awah a Rebbi, ad nettemwaqam, nettyusar gar-aneɣ. Ad nettemyerfad gar-aneɣ. Tidet. Ad d-tafeḍ ur ttili wara nnḥas. Akka. Ad tili tagmat. Wagi i yenɣan akk imdanen. Nnḥas-agi d tismin. Ad yerr Rebbi tagmat. Ncallah ya Rebbi. Ad yesseḥbib ulawen. Ad yesdukkel Rebbi lɛibad, ad myaren tayet afus deg ufus. Ncallah, ncallah. Afus deg ufus. Zik di lgira qqaren-as afus deg ufus, ad yekfu zznad umenḥus. Tura afus deg ufus, ad nerr taqbaylit. Ad d-nessekfel leɛwayed-nneɣ. Ad d-nessekfel am tixri nnḥas. D acu i yi-yecqan nekk a xalti Zahra, neɣ d acu i kem-yecqan kemm, neɣ Mbarka, neɣ tecqa-yaɣ teqbaylit? Tecqa-yaɣ tmaziɣt. Ma yella neḍlem, steɣfir-llah. Ma yella neḍlem. Ur teḍlimeḍ ara, deg wayen lɛali txeddmeḍ. D ayen yelhan i txeddmeḍ. Lukan i ẓriɣ d ayen n diri, ur ttruḥuḍ ara. Am yeɛfu Rebbi. Ad am-d-iniɣ, kul tayemmat tesɛa mmi-s. Akka. Kul tayemmat tesɛa gma-s. Tesɛa imawlan-is, tesɛa atmaten-is, tesɛa ilewsan-is. Tedduḍ akked lḥerma, ilewsan-im di lḥerma, at wexxam-im di lḥerma, imawlan-im. Wagi mačči, wagi aql-aɣ di taddart-nneɣ, aql-aɣ d tisetmatin, aql-aɣ d axxam-nneɣ akk wagi. Akka d tidet. Sɛiɣ argaz-iw, ula d nekk yedda-yi lebɣi, netta i yebɣan ad nexdem akka, ula d netta, ula netta iḥemmel tamaziɣt. Ɛṭikem ṣṣaḥa. Yebɣa ad inadi ɣef tmaziɣt. Akka. Kemmini d tamaziɣt, tebɣa ad tnadi ɣef tmaziɣt. Netta balak ur s-iserreḥ ara lweqt, mačči cciɣ tmaziɣt, nekkini serreḥ-iyi. Kemmini tlemdeḍ. Ɛṭikem ṣṣaḥa. Tlemdeḍ, tḥefḍeḍ. Nekkini tura, lukan ur ssineɣ ara, ur d-muqleɣ ara ɣer lejdud-iw d acu d-heddren, tiyemmatin d acu la ɣ-d-heddrent, ɛni nekk ad issineɣ talti? Walu. Ur tt-ssineɣ ara. Mi ara d-tekker teqcict telmed ar yemma-s, ad d-taf ad teḥfeḍ. Tesɛa ɛemti-s tella deg uxxam, thedder-as-d leɛwayed ad tent-tissin. Tesɛa baba-s ihedder-as-d leɛwayed ad tent-tissin. Imi tekker-d yiwet, ur tessin ara leɛwayed, ur temli ara yelli-s, ur teḥfiḍ ara yelli-s. Ur tent-id-tettaǧǧa. Nekk a xalti Zahra, semḥ-iyi, ansi ara d-lemdeɣ yemma 10 snin ayagi tparalizi neɣ kter, tamɣart ulac temmut. Ansi ara d-awiɣ? Ansi ara d-awiɣ? Tamɣart-im ad tt-irḥem Rebbi. Lukan mačči d temɣer d lehlak. Yerna d agerruj, d agerruj. D ṣṣeḥ, d tidet, ama d icewwiqen, ama d taqbaylit. Awalen iqdimen, d tidet. Sɛant lemɛani, sɛant tibuɣarin, sɛant kullec. Yerna yiɣ d acu am-iniɣ a xalti Zahra, tamɣart-iw ad tt-irḥem Rebbi, ssawaḍeɣ-as lǧennet, syagi tḥemmel mliḥ axeddim-agi. D acu i yi-d-tenna, ssawaḍeɣ-as ṛṛeḥma i tikkelt nniḍen, tenna-yi-d urgaɣ-kem, ad yuɣal mucaɛ yisem-im, ad theddreḍ s teqbaylit-nni lɛalam kkaten lɣaci afus. Wellah ar akka i d-tenna. Umbeɛd am d-iniɣ a xalti Zahra, kra n wussan ɛerḍen-iyi-d ar BRTV. Nniɣ-as attan ihi teffeɣ tergit-im, tenna-k ala mačči d wa. Tenna-k ad tuɣaleḍ ad d-thedreḍ, am kkaten lɣaci afus. Lḥemdullah, tamɣart-iw ad tt-irḥem Rebbi d waxxam-iw, ssawaḍeɣ-asen azul d aḥmayan, ncallah ya Rebbi, d tamɣart lɛali, tessen taqbaylit. Ncallah Rebbi, ayen i kem-tessarem tiwḍeḍ. Lḥemdullah. Tessefra-yam-t-id ad taweḍ ɣur-s, aql-ikem-id tḥeqqeḍ ɣur-s. Lḥemdullah. Ncallah, ncallah, ad kem-id-ttaddren medden. Ala deg wayen lɛali, ncallah. Ncallah, awer yeɣli leqder-nneɣ. Ncallah ya Rebbi. Awer tekfu lḥerma-nneɣ. Ad aɣ-iǧɛel Rebbi am tremt yesɛan lbenna, ad ttmuqulen medden irkul, ad teččen. Ncallah. Akken ula d lhedra-yagi ma tt-id-thedreḍ, tesɛa lqima, ad tḥar medden ad tt-id-thedreḍ. I lehdur usfuǧǧeɣ. Ayɣer? Nekk ad m-d-iniɣ a xalti Zahra, i tsemḥeḍ, bɣiɣ ad ssiwḍeɣ izen neɣ lmisaj i tigi, neɣ wigi yessefcalen akka yettruẓun ifadden. Nekk wellah ma yecqa-yi. Nekkini, kecmen-iyi lehdur-agi n diri sya, tteffɣen-iyi sya, ssenqadeɣ iman-iw ticki bɣiɣ ad sneqdeɣ. Mačči ticki bɣiɣ, ticki ilaq. Mi ara d-xedmeɣ lḥaǧa, ssenqadeɣ-tt ma telha neɣ diri-tt. Alukan ad waliɣ d ayen n diri, ad ḥebseɣ srid. Imi walaɣ belli d idles-nneɣ i d-nettnadi, i d-nessekfal, ur ttṛajuɣ ara lɛebd ad yi-d-inin yelha wagi txeddmeḍ akka, ɣas ulamma. Ad am-d-iniɣ akka aql-i waḥed n 4 snin-agi neɣ 5 snin, d nekkini ma d-mlileɣ d tilawin-agi neɣ timeqqranin, akked timeqqranin-agi, ur sen-d-ibedren ula d lxalat, mačči d nitenti, d nekkini. Nniɣ-as, iyyamt ad nruḥ ar yiwen ugaṛaǧ, ad nexdem tura lxalat, azekka ad nesɛu tameɣra, neɛya deg uṣunu, ttqerḥen-aɣ iqerray-nneɣ, yerna ad teqqim, ad yeqqim baba-m, ad yeqqim ɛemmi-m, ad yeqqim ad greḍ takasiṭ-nni, ilaq ara ad tenzeḍ, ad tceṭṭḥeḍ, yettawi Rebbi, ad nesɛu kan lmunasaba d lextana. D tilawin, amack-it. Nni urar ameqqran di berra, yelha uṣunu, d tameɣra, d lferḥ. Ulac am wurar lxalat. Ma ara tesɛuḍ akkenni d lḥenni umextan, neɣ d lḥenni n teqcict ad teddu d tislit, awah a Rebbi. Lxalat. Lxalat, awah d icewwiqen. D tidet. Awah d wigi dagi ara yilin, d tibuɣar, wigi ara yilin. Ad am-yeɛfu Rebbi. Aṭas i wasmi ruḥen. Wasmi ruḥen tmezwura-nni-nneɣ, tura llant tigad yessnen tura. Imi yuɣal mi tecɛel takasiṭ, tuɣal d tin i d lmeɛna. Akka am-yeɛfu Rebbi. Am d-iniɣ a xalti Zahra, nekk ass-nni kent-walaɣ akken deg Waqur, tcennumt-d irkelli, jmiɛ. Iɛǧeb-iyi mliḥ imir-nni i d-tekcem tikti-agi n nnuba lxalat. Ad m-mleɣ amek i sɛiɣ yelli-s n mmi-s n weltma, d Sara. Ɛekmuc Sara. Mi ara yili nuvember, abendir yekfan ad d-rreɣ wayeḍ, ass n nuvember, xalti-m Zahra deg Waquren, ad ceɛleɣ lɛafya, nesɛa annar, ad jemɛeɣ, ad ruḥent akk yessi-s n watmaten-iw, ad ruḥent yessi-s n yessetma, ad ruḥent yessetma, ad nemlil ar yiwen wennar, ad d-nnejmaɛ akk ar din, ad nexdem lḥefla n nuvember, ma ɛla ḥal ad yali wass, nekk ad sent-awiɣ abendir, Sara, Tziri, d teqcicin-nni akk ad ɣennint, nekkini ad sent-zwireɣ, nitenti ad tebɛent. Uɣalent nennum-it, mi d-yewweḍ nuvember, ilaq ad txedmem. Ilaq ad nexdem, ilaq ad nruḥ. Ad niwel lweɛda deg wass d tiɣrifin, neɣ d lecfenǧ, neɣ d lqahwa. Mi deg yiḍ ad nsehher deg unnar, ad qqim kan ad kent ad nekkat abendir. Mi ara yekkaten akken lbarud n nuvember, kenti mazal aql-aɣ deg unnar ad nekkat urar. D urar n lxalat yerna. Ad nettɣenni. Yesɛa sser gar tlawin, urar n lxalat d iɣenniyen-nni n lmujahidin. D wigad i d-nettawi. Aḥeqq Rebbi ar d-sellent yal amkan, as-qqarent ay azgen s tɛeskazt, qqarent ay azgen s uteɛkuc. Zhan wulawen-nkent. Ɣas-ent lmuhim i d-jemɛeɣ, ḥenna ad d-nejmeɛ agerruj-nneɣ, ur ttruḥu ara. Akka, yeqqar Axel, i tsemḥeḍ, irsal ṣṣura, suref-iyi seg Bgayet. Ay yeqqar lukan ad d-yekker, isem-is Axel, ad aɣ-yezlu nettu laṣel-nneɣ, ay yeqqar kunemti d tifeḥliyin tesmektamt-tt-id. Tanemmirt Karima, Nutni, Max, ad teqqar mi d-usiɣ. Karima, fehmeɣ acu i d-tenniḍ, ur ttagad a Karima, mačči d tin isellen i lehdur n medden. Anta Nutni, Max, ad teqqar mi d-usiɣ ad nexdem tameɣra n ddukkli irkelli. Ncallah, xalti Zahra, attan am d-tewwet abendayer. Xemmasent-d akka cwiṭ. Tanemmirt. Teẓriḍ melmi ad d-tawiḍ abendayer-agi, umbeɛd ad nexdem urar s inzan. lemtul neɣ timseɛraq. Win t-id-yufan ad s-txedmeḍ akka, ad d-iffeɣ amacit, atan nufa-tt-id, d amxalef, ambarka. Ad d-iffeɣ d amxalef. Acewwiq, mi ara d-tawimt acewwiq, akken ad s-tebɛeḍ s wagi, s wagi akka i yella si zik, men zik akka i yella. Tella tjewwaqt, yella wa. Tajewwaqt, tajewwaqt d wagi i yesdukkulen. Akka. Ad teqqar Karima, teẓriḍ a Nadia, lehdur-agi n lɣaci, c'est une preuve belli tneǧḥeḍ, d tismin d aya. Ṣaḥit a Karima. Karima, am akka d yiwet yeɣran ifehmen, ḥemmleɣ lehdur-is, d yiwet yersen. Ma k-id-yessenqed yiwen yeɣra yefhem, yezmer ahat ad k-iɣaḍ lḥal, ma menwala kan ad d-yekker ad yehder, cukkeɣ yehwa-yasen kan. Mbarka, awal-im n taggara. Kan am d-iniɣ ṣaḥit a Nadia, mi ɣ-d-teɛraḍeḍ akka nettqeṣṣir, ar tlawin-agi lɛali n lbaraka. I kemm ttkellixeɣ-am a Mbarka? Kemm i yettkellixen, tessawaleḍ. Kemm yettḍeggiɛ lweqt. Tessawal-iyi-d Mbarka, tettkellix-iyi. Au contraire, wellah ar am tiqit tammant. Wellah ar am tiqit tammant. Wellah lɛaḍim, zad uɣaleɣ nnumeɣ-kem. Ula d nekk wellah ar mulac-itt. Nnumeɣ tilawin-agi lɛali n xwalti. Seg lini nehder fell-akent, wellah ar seg lini nehder fell-akent. Tagi d idammen-iw. Tagi d idammen-iw, tagi. Tagi, yelli-s n mmi-s n ɛemti. Taḥeqqanit, axxam n Sliman Deɛɛu d ɛemmi. Yelli-s n mmi-s n ɛemti. Ṣaḥit a Farida, Ḥasina, azul. Akka. Ḥemmleɣ-kem, ḥemmleɣ tigad i d-tettawiḍ akka-yi, ixeddem i txeddmeḍ akka, aql-aɣ yid-m. Ɣas akka lliɣ d tamuḍint, ad kem-tebɛeɣ ḥaca ma mmuteɣ. Teɣzi leɛmer-im a Mbarka, aql-aɣ nennum-ikem. Ma mmuteɣ, atan ad ilint lfuṭuwat-iw i yuɛun medden. Ncallah. Ncallah, ala lxir a Mbarka. Ma nehder medden, win yebɣan ad yehder, ad yehder. Xeṭṭa sɛa wi iḥettmen bla ad d-aseɣ ɣer dagi. Yaxu mdmeɣ ara ssif, a Mbarka. Xalti Zahra, i tumniɣ ara ma d-tusiḍ ara kem-nɣeɣ. Ncallah. Ncallah, ṣaḥit. Ncallah. Ncallah. Ncallah, ad tamneḍ a xalti Zahra, wellah ar nennum-ikent. Seg lini nehder nekk d Mbarka. Tenna-yi-d ma yella live ass-agi, nniɣ-as wissen, ad nhedder irkelli. Après, ssiwleɣ i xalti Zahra, ssiwleɣ i xalti Malika, ssiwleɣ. Deg wakken nennum tiɣimit yid-kent am tammant. Nehder fell-akent ala lxir, sdeffir-kent tilawin lɛali, tilawin n teqbaylit. Niwi-d aṭas sɣur-kent nekkini, ugmeɣ-d ayen din ar ɣur-kent, ama d isefra, d icewwiqen, ccbaḥa n wudem, ccbaḥa n wul. Nesɛa tilawin i s nzux, nesɛa irgazen i s nzux. Lila Ɛmara, leɛnaya-m, ɛeddi-d ar xalti Nuriya, neɣ tefkeḍ-as-d anda i tzedɣeḍ. Nenna-yam-d iḍelli ad trebḥeḍ arraz, ilaq ad trebḥeḍ. Ur ẓriɣ ara anda tzedɣeḍ, a Lila Ɛmara, ɛeddi ɣer xalti Nuriya neɣ tin iqerben ɣur-m. Xeldun, lxir ur nettixir a Zahra, ncallah. Ncallah. Ṣaliḥa Afalay, bonne nuit et bon rêve, tirga lɛali. Tirga lɛali, tirga lɛali. Asqa tirga lɛali. Deg Rebbi ad tessem s wayen yelhan, ad tekkrem s wayen yelhan. Ncallah. Ad teqqar Ḥasina Ucen, Nadia, c'est mon collègue très douée dans son travail et dans la culture kabyle, brave femme. Ṣaḥit a Ḥasina, ḥuddu ḥunnu fell-am. Ula d kemm ur txuṣṣeḍ ara. Kunwi ɣ-d-yettwalin di rebɛa n tɣemmar n ddunit, surfet-aɣ ma yella ččuren wulawen-nneɣ, neɣli-ten-id ass-agi. Meɛna ma akka lehdur n medden tebɛen, tebɛen, xdem ayen lɛali ad hedren fell-ak, xdem ayen diri ad hedren fell-ak. Ncallah Rebbi n ṣṣfa, ncallah d abrid kan lɛali i d-niwi. Ma yella d acu i necceḍ, surfet-aɣ. Ma yella ur necciḍ ara, lḥemdullah, qqimet-d yid-neɣ. Ama azekka, sell azekka, ussan d-iteddun, ncallah, mazal sridat-ik a Mbarka. Mazal. Ma yebɣa uḥnin, mazal sridat. Nniɣ-awen-d nekk wulfeɣ Mbarka, ma ur d-tusi wara, ad yecmet lḥal am akken nnumeɣ daɣen. Xalti Zahra d tiyaḍ. Ṣṣeḥḥa, Nadia, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Wellah ar am tiqit tammant, mačči zdat ma xalti Zahra. Lehdur n medden weɛren ur ssren ad sḍeɛfen. Akka, d acu n k-yesḍeɛfen ara xalti Zahra? Ur sḍeɛfen ara, laxaṭer lukan yella kra i d-tesɛa. D tidet. D tidet. Tidet deg meẓẓaɣ-im. Xedmen leqḍan i yimeẓẓaɣen, txedmeḍ ccɣel-im. Kunt aql-aɣ da. Tanemmirt. Belɛid Ɣaliya, bon, Xeldun, afud igerrzen, tanemmirt. Samya, Samya, merci a Massa, ṣaḥit. Belɛid Ɣaliya, atan aṭas n sslamat, atan aṭas tessemlaleḍ tasa d way turu, kul yiwen wi yuɛa, wa d yemma-s, wa d weltma-s. Tanemmirt, a Ɣaliya, d wagi d iswi, ad temlil tasa d way turu. Wagi d tagnit n lxiq. Akka, d tidet. D tagnit n tukksa n lxiq. Ilaq akka ara s-nsemmi. Wellah ar ttnejmaɛent tyemmatin, ttekksent lxiq. Ttɛunt-tent-id warraw-nsent, ssawalent i warraw-nsent. Surtout, surtout, iḍelli d wass-agi d leɛwacer. Akka, nebɣa ad nekkes lxiq i yiɣriben. Di taxi, ur truḥ ad tessiweḍ, ur tettafeḍ ara. Deg uxxam ad tafeḍ réseau ixuṣ, ur tettafeḍ ara. Dagi slant i warraw-nsent, tuɛant i yemmatin-nsent, kksen lxiq leɛbad. Ad am-ikkes Ṛebbi lxiq, ncallah. Ncallah. Ẓriɣ d acu i d-tenna xalti Malika, tameṭṭut n xali Sliman Ubudha, tenna-k ṣṣbeḥ-agi, tenna-k, Yes-kent i gganeɣ, yes-kent i ttnekkareɣ. Tenna-k tikkelt ad ṭṭerḍqeɣ d taḍsa, tenna-k tikkelt icewwiqen ad yi-d-srun, ad ttruɣ alma ɛyiɣ, tenna-k ur zmireɣ ara. Ncallah, tenna-k ur zmireɣ ara ad iɛeddi wass ur ttnezziheɣ ara tamaziɣt Musawi, tlawin akk i d-twaliḍ, ncallah. Ncallah ala lfuruḥ ara yilin. Ncallah aseggas-agi ad d-yili aseggas lɛali. Ncallah. Ad d-asent akk teɣribin-nneɣ, ad nemlil akk yid-sent. Ɛla ḥal ldint tewwura, ad aɣ-yefk Ṛebbi tisura ldint tewwura, ad d-asen akk yeɣriben-nneɣ. Ncallah. Di leɛnaya n lawliya ṣṣalḥin d magura-ya. Ay qqar Irsal Ṣṣura, taqbaylit teḥya-d yis-wen. Tanemmirt a Irsal Ṣṣura, ur ttɛeṭṭileɣ ara aṭas fell-awen. Ǧǧiɣ-ken di sser d liser. Ma teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, ur tettut ara, ur ttɣellut ara. Tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad twalin rebɛa n tɣemmar n ddunit. I ma tekkes lxiq, ma tettnezzih tamaziɣt Musawi, ṣaḥit a Samya. Amin, aḥiwel aɣiwel, Xeldun At Unaṣli, tanemmirt. Aḥuddu aḥunnu fell-awen, ǧǧiɣ-ken di sser d liser, ar tufat.